Shalom, shalom, shalom. Turashimye ko ikaze mu kiganiro c'intahe, ikiganiro aho tumaze kuronka abatumire benshi baza kudushingira intahe zabo zigafasha ubuzima bwacu. Uno munsi turi kumwe na Monia Iradukunda Anne. Umwigeme akijijwe azimana, ariko kandi umwigeme kugira ngo ashike ugakiza kiwe yaciye muri byinshi bitandukanye, haba kunywa itabi, haba kunywa urumogi, mbese n'ibindi byinshi aza kutubwira. Reka ndamuha akanya. Monia, karibu cyane. Murakoze. Turaryoheye ko wemeye kubana natwe. Ego, nanje ndaryohewe ko mwabashije kuntumira mu kino kiganiro cyanyu. Ariko Monia, wakuriye muri famille kijijwe. Ego. Byagenze gute ko sanzwe tuzi ko akuriye muri Sunday school, umwana nyine akunda gusenga cyane? Okay, ku mazina yanje nkuko yabivuze nitwa Iradukunda Anne Monia, kamasengera mu ishengero rya Truth Revealed Church. Hama nkuko uhejeje kubivuga nakuriye mu muryango benshi bakunda kuvuga w'abaporoti basenga. Yeah. Then je nakuze ndi muri Sunday school, nakuze ndi no muri chorale, ariko mu nyuma ntivyakomeje kugenda uko bivanye nuko kumbure hariho ibigero bimwe abantu bashikamwe bakavuga ngo ni adolescence arimwo. Jewe rero nakuriye muri uwo muryango, ariko naho bitashishikaye Imana yarangiriye ubuntu bwayo, ndabasha kuvyuka, ndabasha gukizwa, ndabasha guhura nayo. Oya, tutarashikaho hose Monia. Ubavuze ko wakuriye mu muryango kijijwe, baja gusenga muri Sunday school. Byagenze gute kugira ngo wisange uri muri yose yakwiye kuja muri ivyo bintu? Urashobora kutubwira idonido ngene vyagenze? Ego, murakoze. Jewe nkuko nabivuze nakuze nja muri Sunday school, nakuze ndi muri chorale. Byuma nakuze numva ivy'Imana. Ariko igihe kimwe birashika nditegura tujanye n'abana tuvukana nkuko vyahora, turagiye gusenga. Tugiye nshitse ku muryango w'urushengero biranga ko ninjira, ndagira ubwoba. Ubwoba ntamwe buvuye uko nyene. Ubwoba ntaza aho buvuye, ndumva umengo biranse ko nshobora kubandanya gupenetra ninjira umuryango hama twinjire mu rushengero indani. Ndabwira aho tuvugana ati je numva wapi, numva biranse, sinshobora kubandanya kwinjira mu rushengero. Canda nabasezera. Ico gihe urafite ingahe? Ico gihe nari mfise nk'imyaka 10-11. 10. Ego, nari nkiri muto cyane, urumva deja Sunday school hariho imyaka ugezemwo utabukija muri Sunday school. Rero ico gihe birabijya mbere, irabijya kabiri, kugeza mu kurwanda mbaze none ikibazo ugira ubwo bwo bugira n'ubwiki. Muri jewe numva ubwoba kumengo sinzi abantu ingene baza kumbona, kuko deja nahora nja gusenga facilement, mugabo urumva je ni nabifashe nkuko ari umutego wa Satani. Ndamara igihe byukuri ntaja gusenga. Exactement. Kandi wumva muri we ni bon utaja gusenga n'amahoro cyane. Ndamara igihe ntaja gusenga, ndamara igihe abavyeyi bambwira byo kuje gusenga, nkaca ndabwira ndafise examen, ndafise ikibazo ku wa mbere. Abavyeyi bumvise ko ari ivy'ishuri usigaye kwiga barabitahura, ariko jewe bwabaye uburyo bwo kwinyegeza kureka kuja gusenga. Finally biracika habitude, biracika umugenzo kutaja gusenga. Monia ntaja gusenga. Monia afise ibibazo iminsi yose. Vacances igeze kandi wari umwana akunda kwiga cyane. Aho rero ego mukwizera narakunda kwiga cyane. Muga uko biri kose narasigara, nubwo navuga ko nasigaye nareka kwiga umwanya munini, mugabo navuga ati ko avuze ko nsigaye kwiga. Hano umuvyeyi yombwira ati zana ivyo wize, cyadavuga nti reka sigare mboroke na dukenya ku buryo nza kugira icitwazo ko nasigaye kwiga uko biri kose. Ego, mu nyuma ndatinda ndabiheba, birasigura ivyo gusenga byasigaye biba ari ibintu ngenda ruko nshatse. Navyiyumviriyemo. Then nasanze byukuri kureka kuja gusenga byaciye byugurura imiryango yo gukora ibyaha. Muri ivyo urumva kwabaye kuja muri ivyo byo kunywa inzoga, kuva muri ivyo byo kunywa itabi, kujana nabo bantu bose novuga gute batari umuryango w'Imana, batarizera Kristo Yesu. Kuri jewe gukora icaha byari bikiba ikintu novuga ngo ninagikora mpava ndacicuza, ahubwo bwabaye ubuzima kubera deja wari wamaze kuva ku Mana. Namaze kuva waje gusenga ntariki wari uzi, wari ubaye ubwo buzima nyene. Nari mbaye ubwo buzima nyene, donc byari facile yuko bikora, byari facile yuko ndabikora ntagira regret nimwe, ntagira remords nimwe. Bonye waranyoye itabi? Ego, nanyoye itabi. Waranyoye itabi kandi watanguye kumwitaho ukiri umwana mutoya. Byagenze gute? Wisanze ntabavyeyi bari, abavyeyi bari goye ko byense bari bakijijwe? Bon, jewe
intango yo kunywa itabi kwanje byatewe kera umuvukanyi umwe yaraduha ofite yarakora mu rudandazwa rw'amatabi seki exactement donc ni muvyara wanje yaba muhiri wanyu ariko kandi Imana ishimwe yarakijijwe nawe ico nshimira Imana nico yakora mu rudandazwa rw'amatabi rero ico gihe hari gihe zavungutse agafata izo zaje nabi muri etambi tuzimufashe kugira ngo zibe muri eta nziza abashe kuzigurisha basi no kuri prix ntonya rero nca ndabikora twiyera nuvuga ngo nukuduhenda mugurumva yaduhemba utwo duhera dukenya twifana mugabo tumufasha iyo service rero tuca tubikorana n'abantu kujya bayatumye ko nabandi basanzwe bana mitabi muri ko murabikora yarari gutumu bavyita gutumurirako ariko ararino ego rero umunsi umwe muri jewe kuko ivyo twabikora turi bato na nka 11 imyaka 12 uko jewe rero ndavuga nti je umunsi umwe nzobigeza bino bintu ndavyumviriza ingene bimeze umva ndacari muto ndabitesta igihe kimwe maze kubitesta nukuri novuga kuri jewe nace mbona ni style mu bwana bwanje ariko watanguye kunwa ufise imyaka 12 kuko ndibuka ko nayingeze muri secondaire naringeze mu mwaka w'indwi ego no naritangura kurinwa mu nyuma nanje ndakora mu rugo rudandazwa hari gihe twazitora izo twafashe twanyigeje tukaca kugurisha uko wagurisha niko nawe wanwa je mperaho mu kunwa itabi kugeza aho ngera ku rwego rwaho novuga mba ako kuri ivyo donc nimatanya naryo ntari ronse narumva mbuza amahoro ndiko ndastressa byarankenera ko ndarinwa donc urumva nangeze ku rwego rutarigo yego hagati yaho onye hari mwitabi urumogi gwaje gute inzoga zaje gute kugira ushikana nyene vyose biza bikaba bigafeza partie y'ubuzima bwawe okay kubijanye n'inzoga mpereye ku inzoga kuko jewe nakuze nkuriye mu novuga mu gikundi c'abahungu je nakuranye n'abahungu nakuranye mentalite y'abahungu nibo nakuze dukina nibo nakuze no muri adolescence tujana gisigura kunwa inzoga d'abord vyahereye kuri bo ntibaba bakinwa amafana kugira werekane ko akuze wanwa inzoga rero nanje ati nanje nakuze reka inzoga donc ivyo bakora nisanga ari byo nakoze ivyo bajamwe nisanga ari byo najamwe niryo ryari rigara ryacu nari umukobwa umwe mu donc kuva igihe utanguriye gukura utangura kunwa inzoga ivyo vyitabi mu nyuma biraza mu nyuma hamurumogi nago nyine narunyoye ndaruhonja kuko nesanzwe n'itabi kandi bagendana n'abahungu basanzwe peut-être ngira nabonye barunwa ego then jewe navuze nti reka ndaruhonja mwico gihe abo bahungu twajana ni barunwa jewe narunyoye nk'uruhonje narutumye umuntu kuko nasanzwe n'itabi cyane mugabo bo bamwe muri twebwe bamwe muri abo twajana ntibanwa itabi mukaje narimwe kubera byatewe urumva izo source ahantu nabikuye je rero umugi ndavuga nti twe bahora tubwira ko umuntu anyoye urumogi aca sara reka rero nanje ndarinwe numvirize ko mavansara washaka gusara yari test kugira ndabe yuko vyukuri umuntu anyoye urumogi kuko ico gihe niko twavyumva ko umuntu anyoye urumogi aca sara afise comportement zitarizo ntireka nanje nze gutesta rero uwo munsi canda testa cyambonye sinsazi cyane avuga ngira ni question yo kugera ku rwego unwaye mu ginyinshi yari dimension ego ndavuga ni reka nzohorenwa ndabika iyo dimension uzoyishika urumva nari washaka gusara oya urumva nashaka kugeza kuraba ko nosara sinashaka gusara Claudia ni sawa go nashaka kugeza mvuge nti basi ndabeko basi nubwo busazi bukenya no bugira mu mutwe bavuga yuko baca baturubura mu mutwe ni numva nturubuye ncandeka umba bo baraturubura bakabandanya je naturubura ncandeka ego nabinyoye natangiye kubina kugira ngeze muga mu nyuma mbona umengo ni ibintu simple kugezaho nisanga ndiko ndarunwa muga naho narunwa sinarunwa nkuko nanwa itabi geri yaramboshe cyane gusumvira urumogi nashobora kurunwa mugasindarunwe ndarunwa nshatse nkarunwa ngombye kugara nkarunwa mbonye aho bariko bararunwa donc ntivyari ibintu uvuga ntiwari umugenzo wanje ivyo nabigira occasionnellement ariko itabi urumva itabi ryo yari umugenzi mwaramana twaramana kuko urumva ndakubwiye harashika hakanye nk'ubuho nyene wabonye kavura kamyeho nkashindani je rero mu mutwe nkibye sinanwa itabi birahera kandi uko nabikora niko byagenda ariko urumva byansaba ko nguma n'itabi numva imbeho ntigusezerana ngo mpava mpere mu mwanya ungana uko donc byasaba yuko no mwishuri kurakora hari giye wasohokaje gufata ego cyane mwishuri ndukunda akora narapanika ngize stress donc kugira iyo stress ndayivemwo nabanza kunywa itabi nashavuye cyane kugira
ivyumviro byinshi bigabanuke naranywa itabi uko niko nari mbayeho. hari ikindi nashaka kutuvuganira ku gatonya Monia wakuze bigira umuhungu wakuze ugendana n'abahungu kandi wumva umenga nanje nibaza ko nabandi umuhungu nanje nabandi umuhungu ego ya ndashaka aho hantu uhadusigure gatonya kuko turi mu gihe aho menga c'est un peu normal quoi kandi yaba mu Burundi canke ahandi ni ibintu bimaze kugira c'est normal canke hari mwe yari ifatanye navyo maze kwakira se nk'umukiza vyace bihinduka canke n'ubu biracari uko onye dusubiza inyuma gato tubwire ngene vyagenze kugira utangure kumva umenga wobura umuhungu ugendane n'abahungu gushike no ku rugezo rwaho umva umenga woja kuresha abakobwa. Okay, kuri ico kintu nkuko nabivuze je nakuze mbona abahungu je nakuze wavukana n'abahungu gusa oya unashima tuvukana n'abahungu babiri gusa nakuranye n'abahungu mu kibano donc je nari mfise petit frère unkurikira n'umuhungu mugura imbere yanje n'umukobwa nduta imyaka myinshi rero abagenzi biwe abagenzi banje benshi mu kibano muri quartier barabahungu donc nakuranye nabo ku buryo comportement zanje mentalité yanje irahinduka yikonforma n'ivyabo kugeza aho ndikunda kura donc mvuga ni man byo babikunda ko umukobwa yocika umuhungu kuko nabona umengo ngira peut-être ugerageze nanje cemba nkabo kuko hari utuntu utagerako kubera kuri umukobwa uracafise limite yo kuri umukobwa naho ukunda kwigira umuhungu then nakuze rero nigira umuhungu mu nyuma kandi byarakunezera muri wewe wumva muri je numva ndi normal kuko nibo bagenzi banje ahubwo meze cyo kimwe nkabo nabo nyene ndibaza ko nabo nyene bibwira ati hari ibintu twojana mwumva nk'ivyo byo kunywa inzoga ntibaraba ngo n'umukobwa ati ameze cyo kimwe n'umubire wa mugenzi wacu urumva nene namaze kuba inshuti nabo nari umuhungu nkabo uretse urumva apparence y'umukobwa ya then gisigura ngo ivyo bakora nivyo nakora ivyo vy'urumogi ego bamwe twajanye nabo nivyo nakora ivyo vy'inzoga ibiyago vyari vy'abahungu baravyumva ntibana parve nakundiraga nari umuhungu nkabo aho twashike bose urabona qui veut dire ni ibintu vyabatira ça m'attirait aussi donc ibintu vyabakwega vyarankwega kugeza aho nimba basimye abakobwa naho shima abakobwa kuko nanje nibwira ko ndi umuhungu abakobwa nibo mwiye gushima donc ibibatira ibyo binyati kugeraho rero ngera kuri ugo gwego gwaho numva umengo no umukobwa niwe twokundana bijya bita basheri yego kusumvye ko je nojana n'umuhungu ibyo byose byari wanashiba n'umuhungu ntiyari kubaho kwegera kuko kawe mumva umeze nk'abahungu cyane gose urumva nayemeze bambonye hari ukuntu abahungu bishima kandi Imana ibahezagire cyane hari ukuntu babonye aparance y'umukobwa yati kinya n'igihungu nta n'uwocegera yego umugabo jewe urumva nanje sinabakunda no nanje sinabakunda nikundira ubwo bukobwa ico gihe mugabo ico gihe imbere yo kumwami Yesu Kristo rero muri uwo mwanya mugabo ntivyari bitewe nuko nari nzwe ni homosexualité je nabikora kubera urumva ico kibano nakuriyemo yego mugabo ico kibano caragezanira indura mentalité yawe kuburyo wumva umenga unezerewe no kuba umuhungu par rapport yukuba umukobwa urumva sinanezerwa no kumva ndi mu mubiri w'umukobwa navuga nti fo komera nkabo fo kumba nkabo naho byo bagera kuri kote y'umubiri fo kumva nk'umuhungu kugeza mbazi hamwe noronka hano bahindura umubiri ico gihe nibere kumenya Kristo amen ati no uhindura nkacika umuhungu kuko mbona umenga umuhungu ari aremewe muri societe umuhungu arashaka gukora ibi umuhungu ashaka kubona nyene birangyoheye kuko nakuranye nabo nabona umenga ibintu bakora nivyo bingyohera gusumba ivyo abakobwa bakora yego ni uko nyene vyagenze biragoye ko ndagerageza kubitahura ingene wagira confidence yo kugenda ugatumbera umukobwa ukamubwira ati ni travail ndende ni travail ndende ariko banigira neza yes aussi ngira ko mvuga ni n'ikintu spirituel kiva kuri satani kuko deja tunashaka ndakubaze ofete kuko nuvumenga c'est trop birarenze ikibano birarenze ibintu wakuze ubona ariko na satani araza gaprofitiramo ego kuko ntishobora kumbwira umukobwa muzima umukobwa normal andikunda avuga kuri kote y'abakobwa batigira abahungu umukobwa nkawe mugenzi we araje aramudraga umukobwa yumva nawe ni normal yo gukundana n'umukobwa akavyemera tu vois yuko ari contribution diabolique irimwo nico gituma nizera iyo ni mwe mumbi cyane ni mwe mumbi yo kugwanya gose sinko ndavuga ngo abantu batambuka nk'abahungu nabo kugwanya no
ndiko ndavuga hariho ibintu binohisa l'esprit homosexuel ko novyita hariho ibintu binohisa donc iyo mpwemu mbi izo gutuma wumva wo kunda abahungu gusumba uko ukunda abakobwa iyo mpwemu mbi rero irabanuri par les idées wishiramwo inyifato ugira. Donc il faut accepter ko Imana yakugize. C'est magnifique. Keza wana ndabitawe kunda umukobwa kandi umubere wone cyane gose. No musisa neza barabikubwiye. Mwiza gose bro. Okay momo je ndakuzi umuririmbyi gose ndakuzi ukorera Imana mu buryo bucanke buri yama evangelisation niki mugabo ndagomba ngo utubwire kuko urumva aho iyo stage wari umaze kugerako kandi zo bitangira umwana muto wonye ufite 11 ans 12 ans umwana akiri muto itabira umugi ugendera mu ngeso mbi nyinshi cyane nibaze ko ari byinshi gose nabitubwira ngo biheze ariko kwa mwe twumvise bito byagenze gute ngo ure na Yesu Kristo byagenze gute ngo uno munsi twe tukuzi umukozi w'Imana twe tukubona peut-être ku ma stage ukurarimbira Imana uvuga ubutumwa canke mu evangelisation hatandukanye. Okay murakoze kubwa kino kibazo ngiraho nshiraho umuco ku kintu kimwe hari gihe abantu bibaza yuko kuba umunyabyaha no kubukora ibyaha oya kuba umunyabyaha by nature kubwa kamere kuko ari umuntu avuga ati je ibi bintu byose uyu mukozi w'Imana yavuze je navyo nkora ariko kandi meze neza rumva waraho ubuzima bwiwe ukabona n'umwana atekereje ameze neza cyane donc umuntu n'umunyabyaha kubwa kamere kicaha akaba muri we rero ibyaha dukora ce sont les produits za nature pécheresse tuba dufise donc ni ingaruka za kamere ku mubiri tuba dufise rero jewe monya kuba narakoze ivyo urumva ni kubwa kamere first then amaproduit yagiye arabanda kuri ivyo byo kunywa amata izo ngeso mbi zose then igihe kimwe rero nko kumba DJ ati byagenze kutubwira ubure n'umwami Yesu Kristo igihe kimwe rero namenye ko twamenye teste mu 10 ico gihe nari mfise abagenzi tujana bo kwishuri twe dusanzwe dusangiye ivyo byo kunywa amata n'inzoga urumva ka ryari rigara mu majambo make rero jewe rero dukunda barantelefona bati hewe ubu twaronse amahera twamenye tugende gukosora turabihamba amazuri wamenga amasura hereje aho ntituzongera kwiga nanje uwo munsi sinokubesha naciye mbanza kwihapore cansiga niguriye agacupa kamwe imbere yuko ndabashikira nze kubashikira kazi nakangutse byamfo rero mu nyuma ndajana nabo duhindura ububare kuri vraiment ntibwari ubuzima muri jewe uyu munsi no ndabirealiza ntibwari ubuzima kandi cyo rimwe numva muri abantu nyene bakomeye gose muri uwo mwanya we wumva umengo nibwo buzima you are enjoying life rukura nezererwa ubuzima mugabo twasanze ni kinyoma cha satani urumva then twahindura ububare tuja kunywa amatabi tuja kunywa urumogi duhindura byose tukavanga twari tugiye kwiyica mu yandi majambo urumva ntitwahambye ibibazo twari tugiye kwihaza rero hagize amasaha yo gutaha bwari bwije candataha ico gihe rero nari nabuze na taxi candataha n'amaguru murabona umuntu yuzi inzoga hariho n'intambuko ihinduka ariko Imana ishimwe cyangwa mu ico gihe niga mu 10 nari nkuze nahise nk'imyaka 14 wari ukuze 15 urumva nkaho nsubije guharura igiharuro nari nka 14 ans 15 ans rero jewe ncandataha ndashika muhira basanzwe bafite umugenzo mwiza wo gusenga imbere yuko baryama deja etandimwe yukuboregwa ntiyankundira yuko ca gusenga cyane nyavya mu gitanda ninyarije mu gitanda niho natanguye kumva homo ndumva umengo abandi bagiye kwakira ivy'ubuzima abandi dumo bariko bararyoherwa mu gusenga Tenanjira abanda urewe nishinze kuja kunwa nkubiyo ntanwa nari kuba ndi muri bo for the first time ndumva homo vyukuri kandi karaho bikora kumva ni ibintu bisanzwe sinumva kumenga umuntu asenze arandushije ikintu yari maisha yiwe nanje ni maisha yanje urabibona muga for the first time ndumva kumengo hari ikintu umuntu ancuze kuja gusenga nde ndavuga ntakundi ndabirekeranira muri ako kanya nyene ndumva ijwi rivuganye nanje kuko umuntu wese afise ukuntu yahuye n'umwami Yesu kubakijijwe surtout umuntu wese afise intahe yiwe je rero numvise ijwi ubwa mbere ndibaza nikumbure ni zinzoga za nanyoye aya n'amaefe aya matwi ndiko ndumva ce sont les effets naborewe ndiko ndivugana iryo jwi riza rimbwira riti nk'uyu munsi byawe byorangira uja he
ndarikawusha ndavuga nti ebana hanaborewe kweli aha rendemeye ko inzoga zakoze dese yakwishamwe ibindi vyiyumviro ijwi riragaruka iri ubugira kabiri rambye ati mbega uyu munsi byawe byorangira wojahe finally niro turubasanga nishuye mvuga ati noja abandi bose ntagishasha n'abandi bose bajaye mwumva noja mu you see rigaruka ubugira gatatu riri autoritaire riravuga ati uyu munsi byawe byorangira wojahe nibaze ko ni kimwe mu bibazo abanyabyaha benshi bakunda kwinyora ariko gikomeye cyane by'ukuri inyuma ya buno buzima hari ubundi buzima inyuma ya buno buzima bwo kwisi rero jewe finally cyanda realiza ko nta juru merita ubu nyene muri kano kanya hamwe n'ibintu iyo eta warurimo ni eta ndimwo ndavugana ko biri kose je nuja mu kuzimu ubu nyene nca ndicirira ndavuga ni nta juru merita noja mu kuzimu nanje canishura ndiseri ijwi riragaruka rirambwira rirambaza riti mbega mu kuzimu urahumva canke urahabarikwa ako kanya nyene ntangura kumva decrit ntaranishura ukungene abariyo bimeze ndumva amajwi y'abantu bariko bararira ndabona je no kugira ngo ni vision nagize sino kugira ngo narabaye garufse kuntu bimeze kuntu bon narufse umubabaro w'ico kibanza ndumva kumengo nta buzima buriyo ndumva kumengo nta munezero ivyo bintu birababaza umutima wanje canisanga ndaturitse ndarira ukiri muri yahita nyine muri yahita ndiko ndumva ivyo bintu ca ndaturika ndarira ndavuga nti mana ndagomba mpindure mana singomba kuguma muri bino bintu ntarijwe nuko ngo no hava nja muri ico kibanza finally narijijwe nuko je viens de réaliser que byukuri ndagomba guhinduka mugasinda bishobora iki nico kintu abantu benshi bakunze kwihenderako they think barashobora guhindura bivanye nabo barakanagerageza guhinduka bakagerageza guheba bimwe bimwe baca bavuga ni bimwe byo yahagaritse ntiyahevye ivyo natwe twarabikora hari muri pause agira numva ko inzoga zakuruhishije none ukumva ati ndahagaritse hahera iminsi ukumva ukasumbona urasubiriye ariko gamana imana ni nziza cyane then jewe nca ndumva iryo jwi ndabwira imana jewe finally ndagomba mpindure singo kugumuka peu importe yo noja mugabo ndagomba kubona ubuzima bwanje buhindutse ndarealize really I need God ndagomba imana kwimpindura ndagomba kwibona mu bundi buryo uko imana ingomba komba you see ndaturika ndarira imana ikirambaza aho sinakekeranyije irambaza iti uragomba guhinduka ndavuga nti ndagomba guhinduka just believe now you are changed ni wizere ati urahinduka ubu nyene urahindutse byabaye igitangaza kuri jewe nararyohewe cyane kuko ukuntu naciye niyumva naragize yo assurance ko byukuri ndahindutse kera imbere yuko nkizwe imbere yuko nkura canke imbere yuko mpura niyo experience bahora batubwira ni muza baza kuri Kristo tukagenda tukatura mu nyuma après 2 semaines ukasanga urasubiye muri vya bindi basubira guhamagara ukagenda ndisubire ko abantu benshi ivyo bintu barabikoze ariko finally ikintu Paulo avuga mu Baroma aravuga ngo ni waturishakanwa ukizeresha umutima je nizera ko first thing ikintu cyambere cyo gukora no kwizera mu mutima muncamo dukwiye kwatura ivyo twizeye je rero sino nta resultat kumunwa wovuga umuntu yovuga nivyo atizera ariko nta maproduit byogira ariko iyo umuntu yavuze ivyo yizeye nivyo biprovoka kuko mu ncama que le changement il commence ihera muri intérieur ku muntu w'indani umuntu w'indani wabanza kuvuka l'esprit nitangura kuvuka hama les produits ingeso ku mubiri bagatangura kubona impinduka mu buzima bwawe then je rero nuko nahuye n'umwami wa Yesu Kristo narize ko nahindutse kandi impindurwa n'urukundo rwiwe bivanye nuko umwana tuvuka numwe ashitse mu cumba baravuga ati ya ari akantu abantu banyenzoga baba bamota babita umufuke rero ico gihe naciye mbona exactement yari umufuka uvanye n'ibindi bintu vraiment n'ibyaha n'umuntu uko w'ibyaha umugani wa bene wacu you see then mugabo aranshwanira mugabo ncange ndaguhayaniza mukike twigavuganye nanje ntigigeze rinacira n'urubanza you see niho nagiye guheriza urukundo rw'Imana rumpamagarira gukitwa ryarifise objectif imwe mission imwe yuko realize ivyo ndimo then nkakira agakiza ishobora kumva yes nuko nahuye n'Imana
hanyuma kuva uwo munsi turatanga urugendo rwawe gushika uno munsi ndi kumva mu bwiza nja mu wundi n'ibintu bidasanzwe cyane kandi bishimira Imana ariko biragishe kumva ora aho hantu kabugenza haanye no munsi gati bya vrai Imana irabaho kandi ari experience wagize wewe personnellement ego cyane mama uno munsi yari abantu benshi bari ndetse no mu bisa nk'ibyo canke mu bisumba ivyo onye kandi ofa mukabumva umengo ubuzima burabishe tugomba kuva hano hantu canke bamwe bakabona umenga ni ubuhizi je ndafise abantu benshi nzi yaba muri quartier yaba hehe ugasanga hari abakobwa bari bameze nkuko onye kandi muhuye arabigusigurira arakuzana n'ibitabo peut-être yasomye canke abari mu rumogi mita abajone benshi ga mu gisagara uno munsi mu kurangiza ikiganiro umujene reka twumviriza nikiye kintu nihe message wumva umenga we nka momo ntiwova kwisi utayimuhaye nihe package wo muha murakoze cyane jewe nka Monye eradukunda yashoboye guca muri ivyo bintu imbere yuko ahura n'umwami Yesu Kristo message notekerera umujene wese cyangwa umuntu akuze wese ashobora kuba muri ivyo ari muri ivyo bintu vyukuri cambere nambere akwiye kumenya peu importe ivyo yoba yarasomye peu importe connaissance yoba bifisemwo icambere nuko ni kinyoma ibintu arimwo nta munezero birimo nta buryohe burimo nawo nyene muri bo Claude nuko atabantu muyaga ngo kubwiza kuri ibiri muri we donc aranyegeza twese tukinwa inzoga twaranyegeza mugabo haragera hano uri wenyene wumva ko urarushe mugabo you don't know how to come out nubona ingene wobivamwe mugabo muri wowe urazi kurusha nta ushobora no kubibwira kuko abagenzi bawe deja mujana basanzwe babikora rero ikintu cambere no batekera nuko first ndabizi uhorukenera kuva muri ivyo bintu mugabo warabuze inzira kandi ca kabiri warabuze umuntu ushobora kubiyagira ikintu ngomba ndakubwira uyu mwanya je nanje nashoboye gukora nuko d'abord ubanza guhura niyo Mana yawe one thing utegezwa kumenya nuko ntushoboye kubikora by your own ntushoboye kubikora ku bwawe ntushoboye ntunabishoboye kandi no mu muntu ari kibanza Imana ikombla abantu benshi naho tubihidinga naho tubinyegeza hari ikibanza umuntu ashobora kucuzuzwamo n'Imana gusa hariho vide aguma yumva vide yamagerageza gushira mu ivyo byose kubera yibwira ko ninakora ibi nivyo biza kuhuzuza mukagasanga ntibihujuje ninakora biga nivyo yibwira nico gituma first of all Imana idiringa na mind nico gituma ikintu Imana yabanje kudiringa nanje ni mind ibanza kukwera ko d'abord ivyo bintu rimwo n'amakosa mu gihe utararealize ivyo bintu biragoye kuhinduka ica kabika kwakiza urukundo rwayo rero je nka package ndikunda bwira ku bantu bose ariko baranyumviriza first of all menya yuko ni Imana yonyene ishoboye guhindura ubuzima bwawe fata ijya mu yawe wenyene uri wenyene urealize first ko ibi bintu rimwo really urarusha kajya nyine ije opportunity nyene ntusede ko satani akubwira ikindi kintu kinyoma ndizera ko umwami Yesu ni wamara kumva iyo conscience yuko vyukuri ibintu rimwe sivyo ni wo mwanya mwiza wo kuvugana n'Imana ukabwira uti Imana ndarekuye ni wowe wenyene wo gushobora kumpindura Mana ndarekuye ni wowe wenyene wo gushobora kumfasha ukamvana muri kino kibanza ukanjana mu kindi kibanza wifuza kombamo niho mwanya mwiza ofete umuntu yimenya ni wowe n'Imana so mugenzi wawe ni wowe n'Imana gusa then je package no babwira nuko first you need God uragomba Imana yo kuguhindura uragomba Imana yo gukombla le vide uhora wumva uragomba Imana yo gutrouver des solutions kubibazo uhora wumva cyangwa urugira ego merci beaucoup momo yego namwe murakoze cyane nukuri Imana ibahezegire cyane gose namwe ibahezegire gose n'ubundi munsi twabamagara muzogaruka je burabizi sinora kureka kuza hano n'ibintu bidasanzwe go Imana iguhezegire cyane wakoze kudupartager kandi hari na byinshi cyane utanatubwiye kumbure uzotubwira n'ikindi gihe ego kakandi nongera nshimire n'abakunzi ba televiziyo Heritage nshimire wo mukunzi wawe w'ikiganiro c'intahe hama kandi turangiza nagomba ndakwibutse yuko nko mu bitubwiye hariho vide ishobora kwiri mu buzima bwawe ushobora kuba umenga hari ibintu utari kuratahura neza ukagomba peut-être muri iyo vide ukagomba gushiramo ibintu bitandukanye yaba amahera yaba abakobwa yaba urumogi yabitabi canke inzoga ariko Imana yonyene nkuko mu yavuze Imana yonyene ishobora guhindura ubuzima bwawe ikagukura muri ico kibanza urimo ikagushira mu kibanza c'umunezero c'amahoro cyo
kuroranirwa uno munsi peut-être no munsi wawe ntutakaryo urondera Imana hama Imana ni Imana y'urukundo irakwishura irakwitaba kandi irakugirira neza cyane reka ndabashimire ko mwatiramanye natwe ndabashimire ko mwaduhaye akanya kanyu tudusubira ku munsi wa Mungu nk'aya masaha nyene ufise icubaza canke icuterera hariho nimero munsi urashaka kutwandikira kugira ngo tubandanye dusangira dushike kure hashoboka Imana ibagire neza cyane bahezagire naho butaha